India mvuhˇmiˬ lo kanˉ te paˍ zuhꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw 10 g'aˇ suh ve awˬ lawn sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. 12 nyi, 11 ha pa 2022 hk'awꞈ, suhˉ peuˬ awˇ nyi, awˬ yanˇ 1 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ 1 naˍ riˍ 32 miˬniꞈ hk'e htaˇ, India mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo cawˬ ve Mumbai City tehꞈ k'oˆ ve awˬ ti teˇ kaˬ lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw 10 g'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'awˇ g'aˇ lehˬ India chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ ve chi ve lehˬ, aˬ ma pa taw hpehꞈ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, loꞈ lonˉ teˇ hpaˍ gu kuiˬ yehˬ, kaˇ teˇ hpaˍ gu kuiˬ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo taˍ toꞈ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn sha taˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ chi htaꞈ suhˉ pehˍ ve awˬ yanˇ 4 naˍ riˍ hk'e g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, nuˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve zuhꞈ taˍ ve chaw 10 g'aˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn sha taˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Kaˇ gu kuiˬ yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo te leh toꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve Facebook page leh YouTube awˬ hk'aw lo keu k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ shu chaw ceuˬ hk'e le shiˍ la piˇ, mehˆ mawˬ la piˇ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ tehꞈ dawˇ law kuiˬ te leh te taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Lahu TV Thailand tehꞈ k'oˆ ve YouTube leh Facebook chi ve htaꞈ กด subscribe, กด like, กด share, กดติดตาม te taˍ sheˍ meh.